Kapit ha? Ay! Straight lang, straight. Ha? Ganda. Kiss mo, daddy. Madami. Madami muna. Kiss mo na madami. Madami, bilis. Tagal? Tagal? Yan. Fist bump. Oh, ang galing ha. Bata-bata, Pi. Apir naman. Bato, Pi. Bato, Pi. Ang galing ha. Okay. Ready? Tama. Ba't kasi bumibelo ka? Kasi nga tumalon. Ako, sinanay mo ng ganyan yan ha. Kasi, nag-gymnastic. Dada. Si daddy naman. Huwag mo si daddy. Dali. Si daddy naman. Hawak si daddy. Si daddy naman. Hawak kami. Huwag mo si daddy. Tatawa. Hindi kaya? Isa pa? Hops? Hops? Ay! Baby naman. Please. Dito. Si baby. Basta. Stand up. Galing ha. Tawa si Robin. Oh. Dalawang kamay. Dalawang pa naman. Ilan? Ha? Ito, Liz. Kumain ba siya? Konti. Konti